A o kile wa ratiwa? O ne o ikutlwa jang ka seo? O itse jang gore wa ratiwa kgotsa wa dirisiwa? Gongwe o santse o le mo maratong. Ke tshepa tsotlhe di tsamaya sentle ebile o ratiwa ka nnete. Ammaruri. Go ratiwa go tlisa maikutlo a monate. Lerato ke tlhoko e tona mo mothong. Ke sone re ka dirang sengwe le sengwe go kgotsofatsa ba re ba ratang. Re abelana tsotlhe le bone. Re leka go ba fa tsotlhe tse ba di batlang. Re leka ka botsotlhe. Gantsi le bone ba re direla jalo. Le gale a go diragala jalo ka metlha. A re lebe maitemogelo a. Go ya ka Jonisani Maromo, mmegadikgang wa Independent Online, go na le basadi ba bantsi mo Aforika Borwa ba ba tsiediwang ke batho ba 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 ratang. Gongwe ke tshwanetse ke re banna ba ba reng ba rata basadi ba. Batsietsi ba rata basadi ba ba nang le madi a mantsi. Gape ba rata basadi ba ba kgonang go iponela madi ka mekgwa mengwe. Mekgwa e tshwanang le dikadimo kgotsa go digela tiro. Morago ga go digela tiro jalo, ba bona dituelo. Basadi ba ba ikgonang. Go tlhalosa, Maromo o dirisa sekai sa mosadi mongwe ko Gauteng. Mosadi yo o filwe leina la Sibongile Dlamini ke Maromo. Ga se leina la gagwe la tota. Sibongile o latlhegetswe ke madi a mantsi. Madi ao a tshotswe ke monna yo neng a ratana le ene. O ne a kopana le monna wa mo Uganda. Ba simolola go ratana. Morago ga nako e khutshwane, mo Uganda o ne a fa Sibongile palamonwana ya peeletso. Sibongile o ne a itumetse. O ne a nagana gore o a ratiwa ebile o a tlhokwa. O botlhokwa. Ke maikutlo a monate. Maikutlo a itumedisang. Mongwe le mongwe o ka itumelela maitemogelo a. Monna wa ga Sibongile o ne a itse seo. O dirisitse kitso eo go tsietsa Sibongile. Morago ga go tshepisa lenyalo go Sibongile, monna yo o ne a molaletsa ko ga gagwe letsatsi lengwe. Ba ne ba tlholo ba etelana. Sibongile o fitlhile sentle. Lekau la gagwe le mo tsheletse seno ba be ba dula mmogo ba tlotla. Sibongile a re e rile a etela lekau la gagwe ko Sandton. O kopane le mosadi yo mongwe ko ntlong eo. Ba ne ba re ke kgaitsedi ya lekau la ga Sibongile. Mosadi yo o ne a tshitsinya gore ba tsene mo phaposing ya thapelo mmogo go itsise Sibongile go badimo ba bone. Ba ne ba isa Sibongile mo phaposing nngwe mo ntlong eo. Ba ne ba re phaposi e
ke phaposi ya thapelo. Phaposi e ne e apesitswe ka masela a bongaka ba setso. Go ne go na le diemagale le dilwana tse dingwe mo phaposing. Go ne go bonala gore ke phaposi ya semowa ebile go ne go na le dibeibele. Go ne go le lefitshwana ka mo phaposing. Go ya ka lefokisi Calvin Rafferty, yo batlisisang dikgetsi tsa mofuta o, banna ba ba tsietsang basadi ka mokgwa o ba dirisa diphaposi tse go fora basadi ba. Go na le mokgwa o ba o dirisang go tlaetsa batswasetlhabelo ba bone. Mokgwa o dirisitswe mo go Sibongile go bontsha o dira sentle. Basadi ba forega. Ba ne ba simolola go ya ko phaposing ya thapelo gangwe ka beke. Mo makgetlong a ntlha fa ba ya ko phaposing ya thapelo, ba ne ba tshuba dikerese. Me lekgetlo lengwe le ka ula ga Sibongile le ne la tima dikerese tseo. Phaposi e nnile lefifi thata. O dirile meetlo mengwe. Morago go diregile sengwe. Sibongile o ne a tshogile fa go diragala. O utlwile mantswe a bua mo phaposing e lefifi. Go ne go makatsa. Go akabatsa. Lekau la gagwe le tlhaloseditse Sibongile gore mantswe a ke mantswe ya badimo. A boleletse Sibongile gore o amogetswe mo lelapeng. E ne le lentswe la mokgalaje le mosadimogolo. Sibongile o ne a utlwa mantswe fela. O ne a sa bone batho. Ga a bona batho fa ba tsena. Ga a utlwa le medumo ya batho ba tsena mo phaposing. Mantswe a tsweletse pele ka gore ba batla go ba segofatsa ka madi a mantsi gore ba simolole lelapa. Pele ba segofatsa Sibongile, o tshwanetse go bontsha boineelo ba gagwe. O ne a tshwanetse go beeletsa madi a mantsi mo kgwebong ya lelapa leo. Mabone a ne a tshubiwa. Fa go nna lesedi, go ne go na le madi a mantsi mo pele ga bone. Dimilione tse 3 tsa diranta. O ne a tshwanetse go oketsa madi a go ya ka mantswe. Sibongile o ne a bolelela mantswe gore ga ana madi a mantsi. Mantswe a fetotse ka gore o tshwanetse go dira kadimo ya madi ko bankeng. Ka nako eo, Sibongile o ne a dumela gore tsotlhe tse ke nnete. O ne a nagana gore o bua le mewa ya nnete. O ne a sa itse. Ka gore o ne a sa itse, o dirile dilo tsotlhe tse a di laetsweng. O laetswe go batla diranta tse milione. O sweditse go ya go batla madi a. O ne a santse a tshogile. O ne a ithaya re o ntse a buisana le mewa. Go ne go sa nna jalo. O ne a bua le badirammogo ba lekau la gagwe.
Go ya ka Lefokisi Rafadi, mantswe a buang mo melatong ye ke mantswe a batho ba ba iphitlhileng mo morago ga masela a bongaka gaufi le lebota. Fa go le lefifi, ba tswa setlhabelo ba ka tlaediwa bonolo. Bongile le ene o ne a tlaediwa jalo. Morago ga go reetsa mantswe a go tweng ke a badimo, o ne a itlhaganelela go batla madi. Go ne go na le batho ba ba dirisanang le lekau la gagwe. Ba ne ba mo thusa. Ba tsamaile le ene go ya ko Woodmead Mall ko Sandton. Ko ba mo isitse ko dibankeng tse di farologaneng go dira dikadimo. O bone madi a ko tlasenyana ga diranta tse milione. E kare badiri ba dibanka ba ne ba boleletswe gore ba mo fe madi. Batsietsi ba ga Sibongile ba ne ba mo bontsha badiri ba tshwanetseng go bua le bone go bona kadimo. Gongwe ba ne ba dirisana mmogo le dinokwane tse. Morago ba boetse ko ntlong. Motswasetlhabelo ga a itse gore ba dirile eng ka madi ao. O ne a ba tlogela a ya gae. Ba ne ba feditse ka ene. O simolotse go lemoga diphetogo morago ga matsatsinyana fela. Lekau le ne le sa arabe megala ya gagwe. Sibongile o ne a ya ko ntlong e ko Sandton. O fitlhetse go le lolea. Ba ne ba siile ka madi a gagwe. Ga se ntlo ya bone. Ba ne ba duela rente. Sibongile o lekile go ya mapodiseng. Ga go a thusa. Mapodisa a ne a mo tshega. Ba re o fane ka madi. Jaanong o setse ka sekoloto. Ga ana madi. Sibongile o ratile motho. Kante motho ke motsietsi le legodu. Le gale batsietsi ba ntse ba tshwarwa ka bongwe go ya ka dipego tsa ga Jonisani Maromo. Batsietsi ba ne ba na le dikgetsi tse dingwe. Le fa ba sa tshwarelwa kgetsi ya ga Sibongile, ba tshwerwe. Ba sekisiwa.